今までお世話になりました。これをでもこの冷蔵庫をこの細い道に出すのが大変なんで、それをやっていきたいと思います。もう9時48分なので、もう山本さんが来ちゃうんで、これを向こうに出しておきます。ここを閉めないとね、大変なことになっちゃうから。水ね、コンセントと回す。ここがね、すげえ汚れてるんで洗わなきゃダメ。とりあえず拭き取れる汚れを拭き取りました。問題なのはヤマトの運転手さんがあの階段登ってこれるかどうかとかだよね。10時から12時ぐらいの間って言ってたけど、そんなGet you out of my mind. It's like I feel it for the first time. Been thinking about you all night. I've been searching for this all my life. You're just my type. I've been looking for a boy who can treat me right. Your dark hair with those eyes so bright. They look into my soul and it sparks my life. Can I take you there? Like it was the first time. Do you remember? Can I take you there? Back to when we felt. どうもありがとうございました。今回の配達はですね、設置まではお願いしなかったんで、今これドーンって乗っけてくれてるんですけど、
これ80キロもこの排水のポンプをつなげないといけないです。なんとか洗濯機の配置が終わりました。どうですか？これがドラム式洗濯機。大変なのはやっぱこう下の配線をつなぐ作業がやっぱかなり大変だったね。いいじゃん。開いてもこっちにやっぱ開くとぶつかってたね。こんな感じです。